Balai hambai sini kathangkai tono boni khairokma sing sal brum brum mani tongo boni subama sing sal brum brum mani tongo tei hambai mario onukhungni borok tei sini Rajkumar norok kunui nukhung milui oro kuthum sake sing kuthumui malai man bagi kai tono se hambai singmia siringlaikhya Jisu se soini agor buphang tamni Jisu Kristo a kokno matubu khamale buphang bedek je saklai pano buphang bai nagai ma tongnai a buphang bedek jodi buphang krak bai asol buphang bai nangai tongya kake bo kathang tongoi se manglak bo bathai thai se maglak ni saw ambai Kristo Jisu bo a angur buphang no udaharon ke phunugui bedek ke sing kathai ma tongnai hini saw je saklai pano ang je sikpano samung kabang tangui tongthun je sikpano ang ganang khai tongthun jesik manang bijongui tongthun ani o bedek buphang asol bai ang nangai ma tongnai je saklai pano aboni manen Jisu Kristo sannayo ano karinok te mungsapan khlai maglakhani ano karinok mungsapan himi maglakha thangi maglakha hini sannayo joto jaga ang baino nangai ma tongsinai bolongobo bazarobo nogobo a buphang bai nangai ma tongsinai singong kha bedek ni saw a bedek jefru buphang bai nangai tongano afur bathai thainai hini saw 15 ni 16 tamsaba norok ano saya hini sawo sing Jisu Kristo no saina khau ko gya sini musung tui sing Jisu Kristo no yasa gina kha Christian ga hamni wan chugina ka ma hiya ni saw tamsaro ang se norok no sayo ni saw ang se norok no sayo songinawo sainawo kai to bisi kaham awan bayoro saw hake norok no saina khaba songina khaba hake bathai tongna tui khe norok bathai kwang ma thai tong khani se ang nong no songi ro horo ni saw nonang song khaba nonang ring khaba saina khaba bathai thai di ni saw bathai thai di hake ani mongoi apani thari mungsa sik sankhe bo abono norok no riwano authority saboni mungbai Jisu Kristo ni mungbai sino authority rikha power rikha sandi kaitini hani bagi kaitini samuni bai sanchidi pholakathan bai suba pholakathan bai sandi pholakathan bai sandi ni bible guarantee rebo bupha bo hai bupha tong basaruti sangke holong sikiri nai se buri nai pholakathar sandi kaitor bai subano ni saw a pholakathar signo suru bible porden bagai girja thang bagai simi subaglak sini protiti laipo somso klai thangpruo rang puisa phaipro abono bahai ke manage khainai 2 number ni samung phaipro abono yakni katei tongnani nukhung khanani serenyo naikolani joto jaga Parakletos ni saw pholakathar Parakletos সহায়ক সাহায্য খাইনাই ni saw subanai পরামর্শ rinai ni saw a পরামর্শ দাতা kaitor sinori rikha aun bagino bosawle sungsar norno nai selawano khobordar norok hini mana ang Jisu bai nangai tongkhaba ang buphang bai nangai tongjakba ani mungsa problem phaiglak anu bui kiri jakhano hindo wansugi mano ang Jisu ni borok songkhaba tamni anaro kosto phainai ba tamni anaro accident nongnai ba tamni an sakao bial klai phainai ba tamni buiano jole jangnai ba tamni ani bui buthanai ba ora bible saw sengsar norno naisilnai hini saw tamni sengsar norno naisilnai sing sengsar niya naiphai drogo parani just norok samung kahmo phaikya suak mai khamya kari phaikya norno naisilai tongo jesa klaipan suak mai khamya karmani borok hamjagya Jisu no yasak man se hamjagya suak mai khamya kawma suak mai kham sikok tong abon srai nom borna hamjagan tamni oro saw sing o sengsar niya ka sing naisil jangnai nasil jaksini abo saw